Estamos aquí en el Panteón Jardín para que todos ustedes conozcan dónde están los restos del más mexicano de todos los mexicanos. Y es aquí, quieren conocer para todos mis hermanos que no tienen la fortuna de conocerlo. Síganme. Este es el camino principal para llegar a la fosa donde se encuentran los restos mortales de Pedro Infante Cruz. Restos mortales que fueron depositados en 1957. Pasemos por aquí. Puede decirse que este panteón es uno de los más antiguos de México. Podemos ver capillas, fosas, ya muy antiguas. Un parque sin duda muy hermoso. Que ojalá algún día puedan tener la oportunidad de venir a conocerlo. Un panteón muy viejo, pero muy hermoso. Incluso no es difícil dar con la famosa tumba del mexicano más mexicano, pues a cualquiera de los empleados de aquí del panteón, incluso de los visitantes, ustedes le pueden preguntar dónde se encuentra la tumba de Pedro Infante Cruz. Y todos, con gentileza, les podrán informar en dónde se encuentra. Es bastante grande, como podrán ver. Este panteón, donde podemos encontrar esculturas y monumentos prácticamente abandonados, y no por eso dejan de ser hermosos, de familias aristocráticas de los años 40, 50, aún en la actualidad.
Hoy es un domingo cualquiera. Aquí enfrente, donde es donde se realiza las festividades de Pedro Infante, se monta una carpa con escenario. Y todos los familiares como artistas invitados vienen a realizar un sentido homenaje y reconocimiento a Pedro Infante con canciones, pensamientos. Incluso esto llega a ser una verbena popular porque se llena de vendedores ambulantes que ofrecen a precios muy populares todo tipo de recuerdos de Pedro Infante, como llaveros, fotografías, grabaciones, incluso vienen hasta personas disfrazadas con los personajes más famosos de Pedro Infante, Tizoc, el motociclista. Bueno, tantos personajes que en este momento se me van de la mente ellos. Pero dejemos las palabras y pasemos a la ya famosa histórica fosa de Pedro Infante Cruz. Esta es, hermanos queridos, la fosa, el lugar donde están depositados los restos fúnebres de Pedro Infante Cruz, los restos del mexicano, más mexicano de todos los mexicanos. Nos acercaremos un poco para ver a la izquierda la lápida que dice la letra Delfino Infante García. Falleció el 17 de marzo de 1955. Señor, tú nos lo diste para nuestra dicha y consuelo, y ahora nos lo reclamas y te lo devolvemos con el corazón hecho pedazos. Pero que se haga tu santa voluntad, su esposa, hijos y demás familia. Donde vemos que está depositado los restos mortales de su padre, de Pedro Infante, don Delfino Infante García. A la derecha está otra, en la cual podemos encontrar y leer a que la letra dice: Pedro Infante Cruz falleció el 15 de abril de 1957. Perdimos a un ser que tanto amamos acá en la tierra. Hacer, Señor, que por nuestras oraciones y ruegos consigamos cuanto antes un puesto para él en el cielo, desde donde vele por sus familiares, su madre, refugio C de Infante, su esposa, María Luisa Luz de Infante, y hermanos. En la placa principal podemos ver, al pie del busto del ídolo, que la letra dice: homenaje luctuoso al ídolo de México, Pedro Infante Cruz. Descansan en paz, Delfino Infante Cruz, María del Refugio Cruz Aranda de Infante, Ángel Delfino Infante Cruz, María Carmela Infante Cruz,
y José Delfín Infante Cruz. Aquí vemos otra placa de mármol de forma de libro, que también la letra dice: Pedro Infante Cruz, 15 de abril, descanse en paz, 1957. Me dirijo hacia atrás, detrás del busto de Pedro Infante se encuentra una placa más que dice: Señora Refugio Cruz de Infante, falleció el 19 de noviembre de 1958. Su vida nos dio ejemplo, su cariño y felicidad. Que su bendición nos lleve a unirnos con ella en la eterna gloria. ¿Quién iba a pensar que esta tan apacible y tranquila zona del panteón va a llenarse, o se llena desde 1957, con gente que apenas si cabe? Al pie del busto de Pedro Infante tenemos dos placas. Una de ellas dice: homenaje a un ídolo, Pedro Infante vive en familia. Jesús nuestro Señor, nuestra Madre Virgen de Guadalupe, luz y bendiciones a la familia Infante Cruz. Y la segunda placa dice: homenaje a Pedro Infante. Nunca faltan los detalles, como vemos aquí, esta solitaria y espontánea flor, que a 55 años de la partida del mexicano, más mexicano de los mexicanos, sigue recibiendo reconocimientos, no solo de sus familiares, gente, de todos aquellos que lo admiraron y lo siguen admirando. Una tumba modesta, una tumba sencilla, como lo fue él en vida. Contraste entre la gran estrella, la gran obra que fue, que hizo Pedro Infante. Es un domingo, no voy a repetirlo. Es un domingo, como cualquier otro domingo, donde se puede ver la tranquilidad y la paz que llena este lugar. ¿Quién imaginaría de ustedes que este lugar, todos los años, está a reventar, donde no cabe ni un alma, donde cuerpos de seguridad
no se dan abasto para mantener el orden, donde todos se pelean, en el buen sentido de la palabra, para darle un reconocimiento, un gesto de admiración y respeto a Pedro Infante. ¿Cuántas canciones han sido entonadas aquí durante todos estos años? ¿Cuántas lágrimas han derramado aquí por gente? ¿Cuántas palabras de reconocimiento? ¿Cuántas misas a su memoria? ¿Cuántas toneladas de flores han sido depositadas aquí y a su alrededor? ¿Cuántos? Y todo por un solo hombre. Aquí podremos ver la clasificación de la fosa. Primera instancia es María del Carmen Infante Cruz, sección capilla, fila 26, fosa 51, del 23 de julio de 1997, perpetuidad. Y en la otra podemos leer José Delfino Infante Cruz, igual, sección capilla, fila 26, fosa 52, 10 de enero de 1998, perpetuidad. Como ven, esta es la histórica fosa. Espero les haya gustado. Ya va a llover. Sí. Pero echemos de vista, un vistazo rápido. Allá atrás, donde está enterrado su compañera sentimental en el celuloide, Blanca Estela Pavón. ¿Quieren acompañarme? Sí, porque también está enterrada aquí, a mis espaldas. Y allá atrás, el charro cantor, Jorge Negrete. Pero vamos primero a la de Blanca Estela Pavón. Como les menciono, esta es la hermosa capilla o cripta donde están los restos mortales de Blanca Estela Pavón. Ahí podemos ver que dice Francisco B. Pavón, que Dios te dé su gloria, esposa e hijos, septiembre 26 de 1949. A un lado de la entrada se puede ver que dice Nidita, con amor, 18 de septiembre de 1984. A la derecha de la capilla, otra lápida o placa de mármol que dice Teresita, con amor, 27 de marzo de 1983. Y la siguiente, esta, la más importante para nosotros, que a la letra dice Blanca Estela Pavón Vasconcelos, criatura hecha amor, ruega por todos, mamá y hermanos, septiembre 26 de 1949.
a pesar de 63 años de su desaparición física, vemos y contemplamos una flor fresca como tributo a ese amor y admiración por Blanca Estela Pavón. A ver si se puede alcanzar a ver. Ahí está su pequeño altar, donde podemos ver la fotografía de Blanca Estela Pavón. En ese pequeño altar de mármol blanco, quien acompaña la imagen de nuestra bella Virgen de Guadalupe, un Cristo de madera, la foto de San Francisco de Asís, a la izquierda del cuadro de Blanca Estela, un sencillo arreglo floral y otro cuadro que no se alcanza a distinguir muy bien, conocido como del Señor de Chalma. Arreglos florales que todavía le hacen presente familiares y amigos a la bella Blanca Estela. Y abajo, en el suelo, unas rejas que resguardan unas escalinatas que van hacia la cripta, donde encuentran los restos mortales de Blanca Estela y sus familiares. Allá se encuentra la tumba de Pedro. Allí exactamente. Esa pared oscura es donde estuvimos hace unos instantes. Como ven, están muy cercas. El lugar final de Pedro Infante. Y los de su chorreada, Blanca Estela. Su capilla de Blanca Estela. Espero les haya gustado. Y si el tiempo nos lo permite, iremos allá ahora a ver la capilla donde descansan los restos del charro cantor Jorge Negrete. Uno se podría perder por aquí. Es uno de los panteones más grandes de la Ciudad de México. Y sin duda uno de los más bellos. Aquí esa es la fosa de Jorge Negrete. Allá, a 300 metros, se encuentra la fosa de Pedro Infante. A 200, la de Blanca Estela. Como ven, no es muy lejos. Este pequeño jardín.
Es la fosa de Jorge Negrete. Sobre una base de piedra negra. Y esta figura triangular en concreto que tiene al centro la figura de un Cristo de casi 2 metros y en relieve esta figura. Aquí estamos con la placa que a la letra dice Jorge Negrete representó uno de los aspectos más entrañables del ser mexicano. Fue el corazón derramado, el vaso de las canciones, herido en plena guitarra a la luz de nuestros campos galopantes. Toda una noche de amorosa tristeza, divulgó universalmente la canción mexicana. Apasionado por México, a millones de seres. El cachorro de valiente y generoso del cinematógrafo fue el camarada generoso y valiente, defensor de los derechos de su gremio. Este monumento glorifica su mente y es como una flecha lanzada al sol. Su desaparición prematura la indica la interrupción que señalan los brazos del Cristo y las aberturas que lo interceptan. A los lados, la canción llora, su guitarra muerta, y en las manos ideales, las espaldas son defensa y combate, y una llama inmortal ilumina, desprendiéndose. México le sintió pasar como un canto a caballo, mientras el águila la devora la serpiente. Carlos Pellicer. Y vemos 4, 5 placas. Una al pie del Cristo donde dice Jorge Negrete. Le sigue la siguiente placa que dice Señor David Negrete Fernández. Posteriormente, la que dice Doña Emilia Moreno, viuda de Negrete. La penúltima, Emilia Negrete Moreno. Y al pie, María Teresa Negrete Moreno. Todo un monumento, un gran tributo a nuestro charro cantor. Del otro lado nos encontramos con 2 placas. La más grande, la mayor, dice la Asociación Nacional de Actores a su querido e inolvidable compañero Jorge Negrete, 1911-1953. A un lado, la placa que dice Francisco Artigas, arquitecto, Augusto Bozano, escultor. Que ustedes pueden ver. Porque ellos, aunque se hayan ido, siguen en nuestros corazones. Como ven, esta es la tumba de Jorge Negrete. Y allá, la tumba de Blanca Estela Pavón. Y la de Pedro Infante. Espero les haya gustado.
para todos mis hermanos de América. Espero que así hayan disfrutado este viaje. Nos vemos pronto.